Halo teman-teman konten sehat dimanapun berada. Kali ini saya akan berbagi tips atau obat untuk menghilangkan obat batuk dan juga sesak napas hanya menggunakan herbal jahe dan juga gula merah. Nah, ini jahe sudah dikupas, kulitnya sudah dibersihkan. Bagaimana selanjutnya, bagaimana cara prosesnya, ikuti saja. Jadi pertama-tama kita akan parut dulu jahenya ya teman-teman. Kita akan parut dulu jahenya sampai lembut menggunakan parutan seperti ini ya. Ini kita parut terlebih dahulu. Nah, jahenya ini nanti kita akan ambil hanya airnya ya. Jadi kita tidak mencampur menggunakan air putih. Kita hanya perlu air jahenya, makanya ini diparut terlebih dahulu. Nah, ini kita parut terlebih dahulu ya untuk teman-teman konten sehat dimanapun berada. Semoga dengan obat herbal ini menggunakan jahe langsung yang sakit batuk atau sesak napas sembuh seketika. Tapi kalau hari ini kita sudah membuat racikan obatnya, penyakitnya belum kunjung sembuh, artinya besoknya lagi kita harus membuatnya lagi. Nah, nanti jahenya ini setelah diparut kita akan peras karena diambil airnya saja. Oke, ini kita peras ya teman-teman. Kita ambil airnya saja, menggunakan saringan boleh. Nah, ini lihat, kita peras karena kita ambil air jahenya tanpa mencampur menggunakan air putih. Ini hasil air perasan dari jahenya ya.
Lalu di sini masih ada gula merahnya. Gula merahnya ini kita iris tipis-tipis. Nah, setelah air jahenya yang perasan kita sudah hasilkan, lalu gula merahnya sudah kita iris potong kecil-kecil, lalu tahap berikutnya kita akan masak supaya menyatu gitu, baru bisa dijadikan obat untuk diminum. Oke, lanjut. Tahap berikutnya kita akan rebus ya air jahenya. Lalu kita masukkan irisan gula ya. Nah, ini sambil diaduk-aduk ya teman-teman, sampai gulanya itu mencair. Nah, ini hasilnya seperti ini. Setelah direbus, begitu air jahe dan gulanya sudah dicampur, gulanya sudah dididihkan, lalu sudah mencair. Oke, selamat mencoba ya buat teman-teman konten sehat. Semoga bisa membantu tips tentang menghilangkan sakit batuk dan juga sesak napas. Sampai ketemu di konten berikutnya tentang tips-tips atau pengobatan herbal.